Jadi kami ngajongjong di son. Hasuhuton suang sonido namar hamaranggi nang namar dongat tubuh. Dohot buru nami. Marhiti honon asa hupasa tami ma. Partikiano tuhamu asa tuturi damang mahami. Jadi mau lihat ma amang. Ya. Asa marmula nauli marmula na lehet. Ima na marhitihon di nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon anak dohot parumain nami. Jadi marhitihonon asa parjolo mah beda manggodang mula-mula. Mau lihat ma amang nga di kamu godang mula-mula. Jadi ope asal lampir tahap nami. Di bagasan partikianon. Ala diatur do hitam marhitihon ruhun dalian na tolu. Jadi asabay damang majoh godang soba. Tu amata namar tua debata. Di bedamang godang soba, tua mata namar tua di mata. Allah memang dirahut holong do hita di bagasan tikion. Asabay damang mah godang tu si tuan natorop godang soba. Mahita saluhut. Jadi marhiti onope di naung tapang ido godang soba tua mata de bata suang suang ido tu situan natorop. Jadi ope di bagasan partikianon rupani atur homa bapak asabui tajalo langsung ma. Jadi amang parmusik nami di naung sikopa minakian majalo pasu-pasu pardonga saripion marhitihon anak dohot parumain nami asang giat hupol hami. Anak nami nang parumain. Jadi marhiteonon asa bedamang majoh godang pohol-poholi.